Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ piˇ, awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ November ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 21 te leh 24 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ biˇ la gaˇ ve k'o, nawˬ k'oꞈ e leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw haˉ paˍ lehˬ, tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ dawˇ haˍ jaˇ leh k'oꞈ e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, paw sha ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hk'awˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ lehˬ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve aꞈ kehˉ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cawˬ ve leh shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ chaw, chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Maˇ shiˍ ve, maˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ shiˍ ve haˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Maˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ shiˍ ve haˍ. Oˇ g'aˇ ve awˬ maˇ shiˍ leh g'a tuꞈ hkanˍ ve aꞈ kehˉ, maˇ cawˬ ve pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve aꞈ kehˉ, maˇ shiˍ ve pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve chaw ciˉ leuˉ jaˇ, leuˉ caˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, maˇ shiˍ ve aꞈ kehˉ maˇ te ve lehˬ haˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Maˇ shiˍ ve aꞈ kehˉ maˇ te ve lehˬ haˍ k'oˆ ve, shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'o teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ 16 te 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ leh, Ngaˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ-a, chaw haˉ paˆ taˇ te, shu ve mawˇ htaꞈ taˇ hk'awˇ, shu htaꞈ maˇ henˇ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, nawˬ ve awˬ pa e htaꞈ yawˇ yaˇ yaˇ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo g'a te tuˬ cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, chaw haˉ paˍ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Ngaˬ na yuˬ leh te peuˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ yaˇ ehˉ nehˬ hpehꞈ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh te peuˬ. Aˬ htoꞈ ma loˍ sheˍ le tehꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ to, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ taˉ leh, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mehˆ hpfuhˇ dawˬ tiˉ te leh k'oꞈ e ve yoˬ. Chi pa taw, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hkawˇ hk'aw lo loꞈ e ve lehˬ, a ciˉ sha, paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve lehˬ haˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi aꞈ cuˉ leh ngaˬ awˬ hk'aw leh cawˬ ve leh shiˍ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Cawˬ ve leh shiˍ ve, hkuˇ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ cawˬ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ cawˬ-a ve, teˇ ceuˬ le biˇ loꞈ-a ve k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ maˇ shiˍ. Chi co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shiˍ-a ve htaꞈ maˇ te. Cawˬ k'aꞈ cawˬ-a ve, shiˍ kaꞈ shiˍ-oˬ ve maˇ te pa taw, yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui cawˬ ve leh shiˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, cawˬ leh maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, cawˬ teˇ k'o cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shu kaꞈ a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. A shu kaꞈ cawˬ gaˇ ve, yawˇ kaꞈ cawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ceh awˬ leh meuˇ shuiˉ ve teˇ ceuˬ, mawˇ jeˬ aꞈ ceh nyi mawˬ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, cawˬ teˇ k'o cawˬ ve maˇ shiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o cawˬ ve leh maˇ shiˍ ve k'oˆ ve chaw, hpu shi cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'aw k'ai maˇ gaˬ. Yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, awˬ bon cawˬ hk'aw yehˇ tuˬ hpehꞈ ve, awˬ bon te tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo tawˇ pa haˉ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ yawˇ geh lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh yaꞈ sheh ve hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ yawˇ shiˍ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ te g'a. Yawˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ te g'a ve pa taw yawˇ maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ shiˍ k'oˆ ve chaw, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ-a kaꞈ maˇ te ve pa taw venˇbaˆ hpehꞈ ve aꞈ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ le. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ kaꞈ maˇ te k'o, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve. Hkuˇ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ chi, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve, mawˇ jeˬ hpaˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ teh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ, Shiˍ haˍ ve kaꞈ maˇ te ve pa taw, yawˇ venˇbaˆ hpehꞈ ve. Shiˍ haˍ kaꞈ maˇ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 16 te leh 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ shinˉ pehˍ laˇ tuˬ ca k'oˆ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ chi tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve, yaꞈ sheh ve awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ geh laˬ ve, teˇ hkawꞈ tawˇ pa haˉ k'awꞈ te maˍ ve, miˬguiˬ uiˍ jaˇ, chi pa taw awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la maˇ jaˇ pa taw, caˬ ciˇ yehˬ lonˉ te leh hk'a biˇ haꞈ shaˉ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ piˇ a htaˇ, yawˇ haꞈ shaˉ ve mawˇ chi a shu yehˇ tuˬ le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. K'oˆ ve, awˬ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ceh nyi ma uiˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ceh leh ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ cawˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha hpawˇ lo kaꞈ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te le? G'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve g'a shiˍ le? G'uiˬsha ve kanˉ g'a te ve, g'a taˇ g'a luˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ mehˍ. Maˇ shiˍ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw a hk'e le, suh laˇ k'o peu eˬ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui chaw hpoˆ a ve chaw, nuˇ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teh a laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, shaˍ hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn hpehꞈ Luˉkaꞈ liꞈ 16 ka naˉ 19, 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, chi ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ cawˬ ve paw sha ve, yawˇ maˇ heˆ heˆ te ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ htawˇ, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve Laˍzaˍruˆ htaꞈ ga piˇ miˬ maˇ shiˍ, maˇ ga piˇ. Yawˇ caˇ yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ nyi ma uiˍ leh ha lehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ loˍ, G'uiˬsha maˇ cuˇ leh G'uiˬsha vuiˇ daꞈ chehˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve co ha chi G'uiˬsha geh maˇ gaˬ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le tuꞈ hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve Laˍzaˍruˆ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ shaˍ hteˇ lonˉ yawˇ hk'aˬ ma dawˇ nawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ deˇ yoˬ, hk'aˬ ma dawˇ hpfuhˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ deˇ yoˬ. Yawˇ hui teˇ yawˇ lehˬ, teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve pa taw yawˇ kaꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a gaˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a te yehˇ tuˬ maˇ shiˍ ve pa taw, venˇbaˆ hpehꞈ leh awˬ bon maˇ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. K'o k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, cawˬ kaꞈ cawˬ ve, shiˍ kaꞈ shiˍ ve, maˇ cawˬ kaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ a leh shiˍ ve chaw cawˬ ve, maˇ cawˬ a kaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve k'oˆ chi a shu kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ taw mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve Bill Gates hk'e ve, Mark Zuckerberg hk'e ve, Jeff Bezos hk'e ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo shaˍ hteˇ lonˉ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ bon te jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ. Yawˇ hui cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ te tawˆ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, taˇ jaˇ luˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ tuˬ maˇ dawˇ nyi. Yawˇ hui cawˬ ve mawˇ jeˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, chiˇ aꞈ taˉ tuˬ, tanˇ taˉ tuˬ dawˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui suh k'o maˇ paˇ k'ai k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve chaw shaˍ hteˇ lonˉ chi teˇ hpaˍ. Chi pa taw Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw la htaˇ, awˬ k'o nyi paw la ve hk'e ngaˬ hui suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Chi ve awˬ hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a ve chaw yuˬ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'o, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ awˬ teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui suh htaˇ ngaˬ hui geh paˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ g'a cehˇ ve yoˬ tehꞈ, Peuˬ maˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ hui te taˍ ve kanˉ lehˬ yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Peuˬ maˍ liꞈ 13, 13, 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'aˇ suh k'awꞈ paˇ k'ai leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ tuˬ, tanˇ tuˬ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˬ kaꞈ cawˬ leh, shiˍ kaꞈ shiˍ leh, tanˇ kaꞈ tanˇ ve chaw g'a k'oˆ ve k'o, 1 Laˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ mawˇ la peuˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ awˬ pon yawˇ gu peuˬ htaˇ yawˇ htawnˍ ma k'oˆ leh, shi kaꞈ 100 cawehˬ ceˇ, hpu kaꞈ 240 cawˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ tanˇ peuˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ pon yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ tanˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ haˉ taˆ loˬ tehꞈ k'oˆ ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ yawˇ cawˬ k'o cawˬ ve hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ tanˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ chi Yeˍsuˆ yawˇ aˉ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ tuˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ teˇ hkoˇ pfuhˇ laˇ leh nyiˇ pfuhˇ pfuhˇ laˇ teˇ pfuhˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a. Yawˇ teˇ pfuhˇ ceh tiˉ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ heˍ caˇ ve cawˬ k'o, teˇ pfuhˇ heˍ caˇ k'o awˇ pfuhˇ kaꞈ k'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ k'oˆ ve chaw yawˇ venˇbaˆ te taˍ ve k'o kaꞈ, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e k'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Saˍkehˇ kaꞈ yawˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ yawˇ ve tiˉ maˇ veh. teˇ hkuˇ hk'a gaˬ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka 12 ka neˉ 41 leh 42 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ tiˉ k'o, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaꞈ ehˉ keu pehꞈ shaꞈ ehˉ nyi pehꞈ keu ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ keu ve, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ cawˬ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, cawˬ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, shiˍ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, chaw suh kaꞈ awˬ meh cawˬ taˉ tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui hk'a suh suh k'o, nuˇ paˇ k'ai leh G'uiˬsha geh gai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ cawˬ leh shiˍ kaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. A poˍ ehˉ teˇ maˬ hk'e gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ haˍ g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ peuˇ a laˇ ca leh chaw maˇ maˇ te toˇ ve yaꞈ k'aw paˇ lo, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ ve ceˇ. Chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ puiˉ ve pa taw yawˇ kaꞈ paw sha la ve cawˬ la ve, cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ shaiˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te ve lehˉ kaꞈ lehˉ shaiˍ lehˉ shaiˍ te leh, awˬ leh meuˇ hteˇ k'oˆ k'o company hpehꞈ la ve k'oˆ loˬ naˉ. Company hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ paw sha jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˉ chi htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chehˇ haˍ ve yawˇ naˬ gawˬ ve maˇ hpehꞈ-o ci g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh siˉ yoˬ awˬ hk'aw lo ceh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ceh lo ba awˬ hk'aw ceh kuˬ leh, teˇ g'aˇ 1 dollar piˇ ve, chi ve 1 dollar te leh ngaˬ zaꞈ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lo ba chi siˉ yoˬ chi bawehˇ chi awˬ hk'aw biˇ tuˬ awˬ pon te k'oˆ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ aˉ yaˇ piˇ tuˬ dawˇ nyi leh ca tcuh, awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ chi ca nyi leh, ca toˇ ca toˇ nyi leh, awˬ peuˬ taˆ mvuhꞈ teˇ hpaˍ vuiˬ laˇ ve, 1 dollar vuiˬ laˇ ve chaw mvuhꞈ awˬ tsuhꞈ lonˉ hk'a biˇ kiˇ te tsuhꞈ leh yuˬ k'awꞈ la ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o sha laˇ sha laˇ tuˬ vuiˬ k'awꞈ la ve. Chi pa taw awˬ viˉ paˍ lonˉ chi bawehˇ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, yawˇ mvuhꞈ htiˆ lonˉ chi hpeuꞈ hpehˇ ve hk'a biˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hawˉ lo miˬ chaˇ awˬ ceh biˇ ve, co mvuhˇ hpiˇ hk'a gaˬ maˇ biˇ. Awˬ viˉ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ ve sha laˇ duˬ hpeuꞈ hpehˇ laˇ ve naˉ, sha laˇ duˬ hk'a biˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui gaˬ leh jehˬ leh miˬ chaˇ lo teh peuˬ htaˇ, awˬ hk'oˆ lo maˇ biˇ ceˇ. Ca taw yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hk'aw leh a pa piˇ laˇ hpu 1 dollar yuˬ leh hpfuhˇ awˬ yaweh pa ve, ngaˇ chi seˆ ve leh ngaˇ mvuhˇ ve k'oˆ lo naˉ, ngaˇ chi seˆ ve teˇ maˬ leh 10, 10, 10, 10 ve ngaˇ maˬ pa ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ chi awˬ ngaˇ chi 1 dollar ve awˬ hk'aw lo teˇ hkoˇ liˇ ve ngaˇ chi seˆ ve, ngaˇ chi, ngaˇ mvuhˇ k'oˆ lo naˉ le, ngaˇ mvuhˇ ve, ha shiˉ sa taˇ ve ngaˇ mvuhˇ ve chi ve htaꞈ yuˬ leh, oˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo saiˍ hpaw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh ngaˬ awˬ peuˇ a laˇ ca keu aˉ ve yoˬ. 10, 10 ve ngaˇ maˬ pa ve chi awˬ, 20 chi awˬ, 20 mvuhˇ chi awˬ, chaw htaꞈ ga piˇ chehˇ ve awˬ moˍ geh ca tanˇ piˇ aˉ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 20 chi awˬ ngaˬ k'awꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpu tanˇ ca keu aˉ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ 10 chi tiˉ cawˬ ve le. 10 mvuhˇ-ehˍ ve naˉ, teˇ mvuhˇ-ehˍ ve naˉ, teˇ mvuhˇ-ehˍ k'oˆ lo naˉ, teˇ mvuhˇ-ehˍ naˉ, teˇ mvuhˇ-ehˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yuˬ leh, ngaˇ chu taˍ teˇ taˍ vuiˬ ve, miˉ jawꞈ teˇ maˬ vuiˬ ve, miˉ jawꞈ chi leh ngaˇ chu taˍ tuˉ a ve naˉ, awˬ g'euˆ chi teˇ bawehˇ hk'a peu-eˬ biˇ ve. Chi pa taw awˬ pa chi ve lehˬ, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve aˉ yaˇ pehꞈ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cawˬ ve leh shiˍ ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ taˍ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ cawˬ taˍ ve chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a te yehˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te maˇ la tuˬ g'a te tuˬ ve, hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve hk'aw g'a yehˇ tuˬ ve kaꞈ, shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hkuˉ te ve paw sha ve chaw aˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ mehˆ hpfuhˇ dehˬ te k'oꞈ e leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo paw sha ve chaw loꞈ e haˍ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui geh taˇ biˇ la tcuh piˇ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e g'a ve yoˬ. Daˍviˆ aꞈ nyi, Saˍkehˇ aꞈ nyi, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui oˇ loꞈ e g'a tuˬ taˇ heꞈ oˇ ve chaw, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui cawˬ ve htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ tuˬ, g'a piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Cawˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. Shiˍ ve chaw kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha shaˉ laˇ ve awˬ lawn teˇ yanˇ ma, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ca g'a taˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ gu laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuˬ chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ na g'a daꞈ ve vaˇ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu dawˬ hu kuiˬ k'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te chehˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve haˍ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ g'a ve, a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo te biˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.